Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Elefantino promenas en urbo de Amit Garg. Meze de granda urbo troviĝis eta bestoĝardeno, kaj tie vivis tre juna elefantino. Ŝi nomiĝis Roza. La bestoprizorganto tre amis Roza, kaj atentis ke nenio manku al ŝi. Multaj vizitantoj venis por vidi Roza, kaj rigardis kun ravo kiel ŝi sukcesis manĝi dekon da bananoj samtempe. Roza estis bone prizorgata, sed mankis al ŝi la kunestado kun aliaj elefantoj. Iun tagon post kiam li donis manĝaĵon al Roza, la prizorganto forgesis fermi la pordon de ŝia kaĝo. Tuj ŝi eliris el la bestoĝardeno. Unue ŝi ekvidis vendiston de glaciaĵoj ĉe la rando de strato. Li vidis Roza kaj forkuris. La scivolema elefantino metis sian rostron en la glaciujon. En ĝi estis io tiom malvarma, sukera, bongusta, ke ŝi decidis engluti la tuton. Poste ŝi daŭrigis sian esploradon, provante trovi iun. Finfine, ene de vendeo, ŝi ekvidis aron da elefantoj sur televidekrano. Amikoj! Ŝi pensis, kaj eniris la televidvendejon. Ĉiuj ene de la magazeno elkuris, lasante ŝin tute sola. Roza provis paroli kun la elefantoj sur la televidekrano, sed ili ne respondis. Konfuzita kaj elrevigita, ŝi elpaŝis. Ekstere ŝi vidis vendiston de kokosnuksoj. Kiom bone! Mi trovis pilkon! Jen mi povos ludi nun! Ŝi kriis, kaj piedfrapis kokosnukson, kiu iris alten en la ĉielon. Ĝi flugis trans la straton kaj surteriĝis tuj apud knabeto, kiu ludis en la parko. Roza kuris trans la straton por rehavi sian kokospilkon. Autobremsiloj grincis, busoj hupis, kaj stirantoj ekinsultis unu la alian. Roza kaŭzis trafikstopiĝon. Policistoj alvenis por regi la situacion. Iuj informis la bestoĝardenon. Ne konsciante pri la problemoj kiujn ŝi kreis, Roza simple kuris en la parkon. Ŝi haltis antaŭ la knabeto, kiu ridetis al ŝi. Li ekscitiĝis kaj karesis la elefantinon. Roza elasis laŭtan sonon por montri kiom kontenta ŝi estas pro la trovo de nova amiko. Intertempe, la bestoprizorganto alvenis en la parkon. Vidante Roza en la granda parko, li komprenis ke ŝi neniam estos feliĉa en kaĝo. La bestoĝardenistoj sendis Roza al protektita arbaro for de la urbo,
kie multaj aliaj elefantoj libere vivis. Rosa kreskis kaj feliĉis. Ekde tiam, anstataŭ ol rigardi Rosa tra stangoj en eta kaĝo, la vizitantoj povas vidi ŝin inter multaj arboj. Ŝi ankoraŭ englutas dekon da bananoj samtempe. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.